tölur en þetta var nú kanskje ekki neitt sérstakt fyrir auga þessa leikur. Nei, ja, var með sonu. Þetta var ekkert fallegt. Bara því lík stöðu bara alla leikinn og bæði sköpuðu sér lítið færum og þetta var svolítið meira varnarsinnaði leikur heldur en eitthvað annað. Þannig að það bara augljóst að þú ert ánægður með varnarleikinn en sóknir kannski ekki. Nei, varnarleikurinn var fínn alla leikinn en hérna við fáum ekki til sóknarlega í dag. Þannig að það þurfum að vinna í því fyrir næsta leik. Hvað veldur? Nei, hvað veldur? Það bara margt sem spila þar lélega sendingar, lélega hreyfing. Og erum við kannski ekki að gera þessu lögum upp. Þannig að það þarf að skeppa sóknarleiknum á næsta æfingum, það alveg ljóst. Já, já, við erum bara að vinna mikið í því alla vetur og þannig að Veiðarpáll hefur verið svona líkitann hjá okkur í vetur í sóknarleiknum. Hann mikið frá, en það sérst að líka á okkar leik að það vantar hans sumundaflug. Garðar kemur aftur í dag, ætti ekki ánum að fá hann aftur í? Já, ég bara mjög gott að púsla saman hópnum öllum og hérna Garðar kemur sterkur inn í þetta. En það var nú gott að fá Veigarpál aftur, hvað langt í hann verið snúið? Nei, hann verður líklega með móti Þór, sjáum bara hvernig gengur núna í vikunni.